Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6, ka nehˉ 6 leh 7. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leunˇ piˇ. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Haꞈ piˇ, a loˍ taˇ te piˇ. Jeˬ mvuhꞈ hk'u teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon jeˬ mvuhꞈ hk'u teˇ maˬ te tuˬ daꞈ jaˇ ve jeˬ htaꞈ ca leh, iˉ kaˆ k'a ve pfuhˍ leh dawˆ nehˆ leh neˇ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi hk'aˇ hk'a suh te leh, jeˬ mvuhꞈ hk'u teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Te peuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ cha ciˉ teh huˉ sheˍ leh, goˇ la tuˬ awˬ pon, yehˇ g'a tuˬ awˬ pon, caˬ g'awˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh tuˉ chiˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ve la heh la leh daꞈ jaˇ ve jeˬ mvuhꞈ hk'u teˇ maˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Jeˬ mvuhꞈ hk'u chi htaꞈ yuˬ leh yawˇ yehˇ a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, jeˬ mvuhꞈ hk'u awˬ hk'ehˇ tawˍ chi awˬ kuiˉ awˬ haiˇ ca cawˬ taˉ lawˬ. K'o, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ oˇ ve chi awˬ heh-oˬ ve pa taw, k'awꞈ gu nehˉ kaꞈ maˇ g'a, k'awꞈ te kaꞈ maˇ g'a. Dawˆ hkoˇ kaꞈ, dawˆ hkoˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ pon yehˇ maˇ g'a ve awˬ kuiˉ awˬ haiˇ ca cawˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Heh a laˇ awˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ kuiˉ chi awˬ gu maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui te yaꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ k'awꞈ gu maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. K'awꞈ gu maˇ g'a ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ coˇ caˇ ve k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ g'a yaꞈ tuˬ maˇ g'a hpiˇ tuˬ awˬ pon k'o ngaˬ hui coˇ caˇ leh te g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ hu duˬ hu ve teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o haꞈ maˇ bvuhˆ, uiˍ la k'o htoˇ laˇ hk'e yoˬ kawˆ jaˇ k'oˆ ve, miˉ chaw teˇ hkui a k'ehˆ teh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, yaˇ maˇ caˇ ve pa taw mawˇ hk'awˇ la ve kawˆ ve, aˉ hk'awꞈ mawˇ hiˉ yuˬ hk'awˇ k'ai la ve hkiˉ ve, mehˆ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chehˇ a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kuiˉ awˬ haiˇ ca cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo a lo yaˇ chi teˇ g'aˇ paw ve, dawˇ hpfuhˆ jaˇ, maˇ oˇ htaˇ kaꞈ maˇ paw cawˇ law, maˇ hu cawˇ law, chi hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ hpfuhˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ yaꞈ nyi beˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te maˍ tuˬ ve awˬ lawn liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 22 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve beˆ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co oˇ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ ve, a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ g'a taˍ maˍ tuˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, saˍ laꞈ k'oˆ ve, Nawˬ yaˇ chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'oˆ ve, Ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ, nawˬ yaˇ maˍ ve ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve paw la ve awˬ yanˇ te leh teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ lehˬ, nawˬ chiˇ toˇ pfuhˇ toˇ sheh toˇ ve hk'oˆ chehˇ a laˇ kaꞈ, nyiˇ hk'awꞈ awˬ leuˉ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ k'ai puiˉ laˇ k'o lehˬ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ nyi ma teˇ hpaˍ geh k'ai leh, chaw k'ai oˇ k'ai leh awˬ hpyawˇ awˬ paˇ te k'ai a laˇ ve teˇ yanˇ nawˬ k'oˆ hkawˇ maˇ na laˇ-oˬ. Chi pa taw nawˬ ve yaˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ chi paw la ve awˬ yanˇ te nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ceh hpehꞈ ve awˬ leuˉ k'o lehˬ, nawˬ ve hkawˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ na laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˍ piˇ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ tcuh gaˇ ve hk'e le g'a maˍ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo teˇ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ k'oˆ ve chaw, aˉ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, jehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˍ ve k'o, nawˬ ve yaˇ chi hk'a teˇ mvuhˇmiˬ k'ai leh hk'aw gaˬ kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, yawˇ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve g'a maˍ tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ shinˉ piˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ ceh tiˉ ngaˬ hui yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ htaꞈ maˇ maˍ maˇ sheˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Maˇ maˍ maˇ sheˆ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 2 leh ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve, awˬ hoˉ kaꞈ hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve, Eˇliˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi yawˇ a shaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve paw hkuˇ te ve kanˉ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˇneˍhaˆ htaꞈ te tcuh ve, Oˇ k'o yawˇ chi nyiˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve kaꞈ maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui te ve tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a ma tuˉ tanˇ k'o caˇ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ hui yuˬ caˇ yuˬ leh caˇ ve, bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ yawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, leh awˬ pa maˍ ve sheˆ ve hkawˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ na maˇ hteˇ maˇ cawˇ ceh tiˉ te ve. Chi hk'e te ve pa taw, awˬ pa chi maˍ piˇ ve yoˬ. Maˍ piˇ kaꞈ maˇ na ve le. Yaˇ chi g'aˇ chi awˬ pa maˍ piˇ ve kaꞈ maˇ na. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˇ leh Hpiˇliˇpiˆ chaw htaꞈ ca bawˆ-e htaˇ, hawˉ hpaˍ neˇ leh hpiˇ naˬ haˉ kaꞈ suh ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ chaw yuˬ k'ai ve tehꞈ g'a kaˇ htaˇ, oˇ yiˇ le kaꞈ le pawˆ tiˉ paiˍ leh k'awꞈ hteh suh ve k'o, oˇ k'o, hawˉ hpaˍ neˇ hpiˇ naˬ haˉ ve awˬ miˇ ma k'o yaˇ hu-a leh yaˇ paw-a ve, paw haˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ paw la ve awˬ e kaꞈ suh awˬ yaˇ suh hk'a peu-eˬ hk'a mehˍ mehˍ cheˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ hui maˇ mehˍ piˇ, maˇ maˍ maˇ sheˆ piˇ k'o, yawˇ hui te ve kanˉ pa taw ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ maˇ mehˍ ve, caˇ maˇ mehˍ ve teˇ mehˆ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ ciˉ caꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho k'ai ve ceh tiˉ mehˆ shiˍ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ k'o awˬ ceuˬ hk'a hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a mehˍ k'ai la ve law. Ca taw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve, maˇ maˍ piˇ k'oˆ lehˬ, maˇ maˍ k'oˆ lehˬ, maˇ shiˍ maˇ shiˍ k'oˆ lehˬ luˬ k'ai ve teˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ htaꞈ haꞈ k'o jawꞈ hkaw g'a yehˇ ve yoˬ. Gawˇ taˍ g'a yehˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ tcuh tuˬ, cawˇ ve kaꞈ cawˇ ve tehꞈ maˍ piˇ tuˬ, te puiˉ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ tuˬ le? Hk'aˬ hk'e ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ chehˇ ne laˬ? Awˬ pa awˬ e awˇ ceuˬ cawˬ ve law le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu teˇ ceuˬ chi, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ awˬ pa awˬ e ve a loˍ aꞈ tiˉ g'a te ve, yaˇ te gaˇ ve htaꞈ te maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e te tcuh k'o te, chi nawˬ awˬ pon daꞈ a dawˇ leh nawˬ aꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ leh, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve ceh tiˉ nyiˉ te baˆ te ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ pa awˬ e lehˬ yaˇ maˍ ve maˇ cawˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ hui maˇ heˆ, ngaˬ ve yaˇ lehˬ ngaˬ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui yaˇ htaꞈ maˍ shu e taˇ ngaˬ hui a loˍ tiˉ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te piˇ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ chi ve le. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ aˬ htoꞈ ma heuˆ a le vuiˬ piˇ-a, aˬ htoꞈ ma te le te piˇ-a, daꞈ jaˇ ve cuˇ yehˬ keu piˇ-a, daꞈ jaˇ ve cuˇ yehˬ hiˉ tcuh hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ te piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ hk'aw leh kanˉ awˬ hk'aw hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve, chi ve teˇ ceuˬ chi awˬ pa awˬ e ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yaˇ maˇ g'a k'oˆ ve, kanˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ geh yaˇ paˍ ehˉ ngaˇ hk'awehꞈ teˇ g'aˇ chi laˬ ve, Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ meh kanˉ te ve 1 naˍ liꞈ hk'aˬ ma g'a le k'o, 1 naˍ liꞈ k'o 50 dollar g'a ve ceˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ dollar 50 g'a ve. Oˇ hk'e k'o ngaˬ 25 dollar ciˉ piˇ laˇ neˬ k'o, paw htoˇ nawˬ yaˇ ehˉ hpu 25 dollar aˬ htoꞈ ma te a te le k'oˆ ve, ha k'ai shuˍ shaꞈ jaˇ taˇ laˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ chi g'a vaꞈ gu te leh, yawˇ bawehˇ hk'aw lo k'oꞈ e leh ca hawˍ zuhꞈ teˇ hkui awˬ pa chi k'awꞈ dawˇ nawˇ la, yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve, piˇ cawˇ hehˉ dawˇ ca k'awꞈ nyi htaˇ k'awꞈ beˬ piˇ leh aˬ htoꞈ ma te a te le 25 dollar hehꞈ k'oˆ leh piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi oˇ geh hawˇ hpu 25 dollar k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve, paw htoˇ hpu cawˬ ve kaꞈ hpu k'awꞈ lawˬ ve nawˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve k'oˆ leh deˇ a te teˇ hkui yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ 50 dollar g'a-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo 1 naˍ liꞈ k'awꞈ laˇ. 1 naˍ liꞈ, 1 naˍ liꞈ hpu ngaˬ 50 piˇ laˇ. Oˇ ve chaw nawˬ kanˉ te kuiˬ taˇ chehˇ aˉ hk'aw ngaˬ geh k'awꞈ laˇ. Teˇ geh guiˇ teˇ geh ngaˇ ca biˇ tcuh hk'aw ca guiˇ to e pyawˬ toˇ a, nawˬ geh guiˇ gaˇ jaˇ tehꞈ yaˇ paˍ chi k'oˆ piˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te piˇ peuˬ leh maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ g'a te piˇ ve yoˬ. G'a shiˍ guiˇ piˇ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haꞈ ve g'a piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, yaˇ maˍ ve chi cawˇ ve mehˍ. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ te piˇ peuˬ ve awˬ k'oˆ leh awˬ vuiˬ maˇ poˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ ve awˬ pa awˬ e chi aˬ htoꞈ ma le, yaˇ teˇ hpaˍ ve a loˍ htaꞈ pawehˬ a ve, hk'aˬ hk'e te k'oˆ kaꞈ te piˇ ve, aˬ htoꞈ ma vuiˬ a k'oˆ kaꞈ vuiˬ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma caˇ k'oˆ kaꞈ te piˇ ve, awˬ bon cawˬ ve maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ dawˇ nyi, laꞈ chaw laꞈ haˉ vuiˬ piˇ, laꞈ haˉ te baiˬ ve, laˇ lehˉ te baiˬ ve hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ a loˍ pawehˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ teh puiˉ tuˬ ngaˬ hui te piˇ ve pa taw, yaˇ chi teˇ g'aˇ uiˍ la k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ laˇ lehˉ g'a ve, a hk'e le g'a ve, hk'a sheh sheh g'a k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve, shu a maˇ cawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e cawˬ ve chi pa taw, haꞈ teˇ k'o haꞈ le. Awˬ lawn hk'a dehꞈ teh leh k'oˆ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve, yaˇ a loˍ maˇ g'a pawehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ, g'a cawˬ cawˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ liˇ teh leh haꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ teˇ k'o haꞈ ve yoˬ. Dawˆ cawˇ k'o dawˆ ve yoˬ. Maˍ cawˇ k'o maˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ teh ve k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yaˇ pa taw g'a dawˇ haˍ ve g'a hpehꞈ bawˬ ve hpehꞈ la tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ te a te laˇ k'o, yehˬ jaˇ suh lo vaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ le. Kuˇ caˇ k'oˆ lo naˉ neˬ le. Hpeuꞈ meuˇ ti k'o hpeuꞈ meuˇ awˬ pon caˇ lawˇ te piˇ ve, nawˆ ti k'o nawˆ gawˇ choˆ piˇ ve, nawˆ chi taˆ e tuˬ awˬ pon awˬ gawˇ g'a choˆ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e k'oˆ chi awˬ gawˇ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve, hpeuꞈ meuˇ ti ve gawˬ laˬ hk'aˇ te ve awˬ pon yawˇ caˇ lawˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, yawˇ taˆ-e leh chehˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ pon g'a hpehꞈ piˇ ve. Yawˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chi oˇ hk'e g'a te piˇ ve, yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ, g'a ga kanˍ chiˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi hk'e te kanˍ chiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ taˉ tuˬ ve awˬ shinˉ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, yonˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ g'a teꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve paw nyi gaˬ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ Haˍnaˆ lehˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'e ngaˬ hui chi hk'e te g'a te chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te chiˇ aꞈ piˇ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la ve, Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yaˇ chi uiˍ la htaˇ, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ lawˬ. Chi pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha ve chaw hk'aw lo yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ haꞈ piˇ, yawˇ hui ve a loˍ taˇ pawehˇ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ leh maˍ piˇ sheˆ k'ai piˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hu uiˍ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ, yaˇ hu duˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ laˇ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve mui caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve taꞈ taˍ leh, hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te hpiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gaˬ la ve hk'a shuˍ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve hk'e, awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw ha lehˬ nyi ma pfuhˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve cuˇ yiˍ ca ve henˇ ve hk'aw shiˍ la ve, jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Haiˬ chehˇ ve, hkoˇ chehˇ ve, k'oˆ haˍ yaw haˍ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, yawˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ ve maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ chi nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ ceh tiˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a. Teˇ ve co ha a shaꞈ piˇ g'a. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo g'a k'ai cawˬ yaˇ piˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, G'uiˬsha ve bon ngaˬ hui k'oˆ co co biˇ sheˍ chehˇ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ htawˇ, nawˬ nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo g'a k'ai cawˬ yaˇ piˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, G'uiˬsha ve bon ngaˬ hui hk'aw co co biˇ sheˍ chehˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo g'a k'ai cawˬ yaˇ piˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'o, G'uiˬsha ve bon ngaˬ hui hk'aw co co biˇ sheˍ chehˇ.